Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Bugün yayını ve men sizlerni bugünki misafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu Şevçenko universitetiniñ qırımtatar ocası Abibulla oca Seyitcelil. Selâm aleyküm, Abibulla ocam! Aleyküm selâm! Abibulla ocam, biz, elbette ki, mına soñki vaqialardan er bir yayınımıznı başlaymız. Mında Qırımda yüz bergen vaqialarnı nasıl devirnen deñiştirmek mümkün? Bilesiñ, şimdi asılında dünyada pek çoq deñişmeler öyle tez, öyle sür'atlı keçe demek mümkün. Biz aqiqaten tarihiy bir devirde yaşaymız. Bir taraftan globalleşmede edik bir qaç yıl devamında, endi globalleşmeden soñ bir devirde yaşamaqtamız, ne qalentirde şimdi bulunamız, bu bir taraftan. Lâkin Qırımda olıp keçken vaqialarnı tenqit etmek ya da muzakere etmek, menimce, pek qıyın. Çünki o bir mantıqqa uya desem, doğru olmaz, çünki bizim çetten baqışımız, mından baqışımız iç bir ne suallerge cevap beralmay şu vaziyetler. Qırım içinde baqsaq, öyle ketişatnen ne şarait ketse, men bilesem, onıñ alı belli, tarihta oña bir qaç ne isbat bar, yazıqlar olsun, 1783 senesinden başlap qırımtatar halqımız ne pek çoq zorluq zorluqtan keçti de ale daa şu manialardan keçmege tırışa. İnşalla, bunıñ da bir çaresi tapılır, dep tüşünem. Qısqadan böyle. Abibulla oca, olğan vaziyette tilimiz ille bizim silâmız da ola bile. Ve keliñ şimdi tilimizniñ tarihını hatırlayıq. Elifbemiz bir qaç kereler deñişmelerge oğradı. Keliñiz bu bu aqqında biraz subetleşeyik ve bu al nege ketirdi? Doğru sual, çünki şimdi vaziyetimizge köre deñişmeler olıp keçe. Allağa şükür, bu pek müsbet bir tarafı dep sayam şimdiki zamannıñ. Siz tarih aqqında söz yürütüvni isteseñiz, seyircilerge ne meslekdeşlerge sizge Neni hatırlatmaq ister edim? Mına soñki 80-90 yıl içinde qırımtatar tilimiz pek çoq deñişmelerge oğradı. Asıl tamırdan ne pek çoq deñişmelerge oğradı demek mümkün, çünki çoq asırlar devamında inkişaf etken ve ahır soñu usul-ı qadimniñ sıñırı yani soñu ve usul-ı cedidniñ başlanması olğan arap elifbeden vazgeçüv oldı. Bu, nasıl olsa da, öyle bir tarihqa uyğun, şu devirge ait olğan bir deñişme oldı. Çünki endi şu deñişüvlerni köz ögüne alsaq, biz arap tilinden, arap musulman memleketlerinden din tarafından tutsaq da, til tarafından, medeniyet tarafından çoq uzaqtamız ve şu yerde, Türkiyede, başqa milletlerde olıp keçken islâatlar, latin elifbesine ketirgen islâatlar bizge de uya dep aytmaq mümkün. Lâkin şu on yıl içinde, 28-den başlap 38-nece, şu deñişüvler öyle bir keyfiyetli neticelerge ketirmedi, yazıqlar olsun. Çünki sovet devrinde o, o de, o vaqıt yaşap, yaşamaqta olğan halqımız kene de yañı bir elifbe keçüv ne deñişüvlerge oğradı da, kiril elifbesine keçmege, başqa Rusiyede, ne, Sovet Birliginde yaşağan türk milletler kibi, kiril elifbesine keçmege mecbur oldı. O, aqiqaten, ne, siyaset tarafından kelirli, kârlı, sovet devrine, sovet akimiyetine kerek olğan şey oldı. Bizim tilimizge iç uymağan şey dep sayam. Çünki, köz ögüñizge ketiriñiz, 26, 28, 29, 34 seneleri bütün. Sovet konferentsiyalar olıp keçti. Anda onlarnen, yüzlernen demek mümkün, er bir türkiy milletten bir vekiller olıp, şu elifbeni tasdıqlağan ediler de, şu ne mahsullar, demek, neticeler on yıldan soñ yoq etildi dep aytmaq mümkün. Çünki 38-den kiril elifbesine keçüv olıp keçti. Türlü-türlü nesiller bizde çeşit türlü yazmağa başladı ve ahır soñu sürgünlikten soñ biz bir qaç yılğa, qatiyen 12 yılğa öz inkişafımıznı toqtattıq dep aytsam yalan degil, elbette. Ve şu elbette qıyınlıqlar qırımtatar tiline pek tesir etti, medeniyetine. Biz nasıl aytam, bütün qırımtatar halqınıñ sesini eşitamadıq. Türkiyede ayrı yaşay ediler, başqa devletlerde ayrı yaşay ediler, Özbekistanda qırımtatar toplulıqları ayrı yaşay ediler. Bu, elbette, menfiy bir devrimizniñ menfiy bir çizgileri. Şunıñ içün nege men soñuna keletim öz fikirimnen, sekseninci seneler soñunda, doqsanıncı senelerniñ başında kelmege başlağan halqımıznıñ Qurultay toplaşuvında birinciler sırasında nasıl mesele turğan edi? Latin elifbesine keçüv meselesi. Men o vaqıt pek yahşı hatırlayım şu meseleni. Özüm birinci kurs talebesi edim universitette ve çoqusı ocalarnı, şu keñeşine kirgen ocalarnı men pek yahşı hatırlayım, çünki biz olardan soñ, olarnıñ aytqanından peşinden ketecekmiz ve er birine yanına barıp da, ne içün biz kiril elifbesinde, biz endi alıştıq, latin elifbesine keçecegimizni er birimiz, er birine sual berilgen edi. Bir ağızdan latin elifbesi tasdıqlanğan edi, birinciden. Ekinciden, isbatları şu edi ki, latin elifbesi eñ uyğun, eñ yaqın tilimizge bir elifbedir ve o, doğrudan-doğru seslerimizni, telâffuz etken seslerimizni ariflerde ifade ete degen cevapları ale daa aqlımda, köz ögümde şu ocalar. Şunıñ içün men bilesem, 30 yıl devamında iş alıp barılğan resmen ve aqiqaten Ukraina devrinde Qırım mına 21-nci senesine, 91-nci senesinden 2021-nci senesinece olğan şeylerni şimdi Ukraina tasdıqladı da ve şu şeylerni keyfiyetini ve ileride islâatı üstünde çalışmalımız dep fikirdem. Daa mına latin urufatınen bağlı çoq suallerim olacaq, amma mına Ukraina yaqında qanunnı qabul etti, endi latin urufatına keçemiz. Kim bu qanun üzerinde çalıştı? Ve bilesizmi, şunı da ayrıca qayd etmek isteyim, bir çoq ocalar aytalar ki, bizim latin urufatımızda bazı arifler yetişmey, deyler, aş arifleri yetişmey. Siziñ fikriñiz nasıl olur? Bilesiñ, kene de şu soñki fikirime qaytmaq ister edim. Bu latin elifbesine keçüv öyle bir bir ne alimniñ fikirinde başında peyda olğan bir arzu degil edi. Onı ekinci Qurultaynıñ dan soñ halqara konferentsiya topla ne bütün dünyadan alimlerini topladı da, şu mesele üstünde çalışmalar alıp barıldı ve şu ne mesele üstünde ne fikirler paylaşıldı şu konferentsiyada. Anda Türkiyeden, elbette, Amerika Qoşma Ştatlarından, Romaniya, Macaristan, elbette, Ukraina, Özbekistan, diger bir çoq Norveç, diger memleketlerden vekilleri bar edi. Dünyaca meşur, belli, namlı alimler. Olar öz fikirlerinen paylaşıp, bir neticege kelmege tırışa ediler. Bundan ğayrı, resmiy resmen qırımtatar elifbesi ahır-soñu 97 senesi Qırımnıñ Yuqarı Şurası tarafından tasdıqlanğan edi. Lâkin, elbette, siz aqlısıñız, şu 91-nci senesi teklif etilgen ve 97 senesi teklif etilgen elifbeler arasında bir arifinde farq bar. Şu devirde tek bir arif farqında toqtalayıq. Çünki 2014 senesi imlâ luğatı çıqtı da, parallel kiril ve latin elifbesi esasında imlâ luğatımız biraz kenişçe, Ayder ocamıznıñ, belli Ayder ocamıznıñ imlâ luğatı çıqtı da, o bam-başqa elifbe esasında ve imlâ esasında qurulğan sözlerni kösterdi. Bu demek, eki taraflama yol oldı. Ondan ğayrı, 2011 senesi biz, biz qırımtatar halqı Bütün dünya qırımtatar kongressiniñ seyircileri oldı ya da iştirakçıları oldı. Anda da şu mesele baqılğan edi. Ve bizim daa bir ilim mektebimiz, yani Müendis-pedagogika universitetinde ilmiy-tedqiqiy merkez şu yılları, şimdi endi institut esasında şu elifbe yañı elifbe kirsetüvnen bağlı ne meselelerni işlep çıqarıp, imlâsını, yazuv, diger yazuv hususiyetlerini işlep çıqarıp da, öyle bir normağa ketirmek bir vazife berilgen edi. O da yapıldı. O, kesen-kes, konservativ bir şekilde yapılğan iş degil. O qadar inceliklerni köz ögüne alıp yapıldı ki, mında bütün meseleler, ha ve hı arifleriniñ meselesi de qayd etildi şu cümleden. Demek, keçit devri devrinde, demek, latin elifbesine keçkende biz eki türlü yazuvını qabul etemiz degen fikir de bar. Yani Alla ve Allah yaza bilemiz. Atta baar ve bahar. Sana ve sahna kibi sözleri qayd etildi. Demek, mesele mında iç turmay edi. Şimdi ket-kete şu ne diniy üslübimiz kenişley, hususan ne Ukraina etraflarında da. Amma bir üslüp edebiy tilden üstün çıqmağa, çıqmaq aqqı yoq bir üslüpniñ. Mına şu fikirde toqtalayıq, çünki edebiy til bütün bütün umummilliy, yani bütün halq tili sayılmaq kerek. Onı yalı boyunda noğay añlamaq kerek ve yalı boylu çölde añlamaq kerek. Elbette, Bağçasarayda da o umumen bir Bağçasaray tili sayıla. Çünki bu Bağçasaray evelki Qırım hanlığımız paytahtı olğanı içün o Bağçasaray tili, yani qırımtatar tili sayıla. O ille Bağçasarayda şu şeerde yaşağan sakinler kibi laqırdı etilmey de, umum halq, umum umummilliy til olaraq qabul olundı. Mına şu qayd etüvlerge riayet eterek ve esasen latin elifbesi yazuvında biz qaysı qaidelerge riayet etip yazmalımız de şu konferentsiyanıñ neticesi mahsulı oldı. Yani morfemik biz söz yapıluvı esasında sözlerni yazacamız, demek singarmonizm qaidelerimizni saqlap ve elbette fonetik esaslarında deñişüvler, kitap kitabı, tayaq tayağı ve ilâhre deñişmelerni köz ögüne alıp sözlerni tizeceymiz. Daa bir sual sizni belki de qasevetlendire ve cemaat içinde o bir şey yata demek mümkün. Ne, şimdi biz elifbeni keliñiz açıp baqsaq da, nege birinciden köz taşlayıq? Biz ariflerni köremiz. E, çoqusı, znaçit, çoqusı degil, bağışlañız. Arifler tamam biz, bizim hususiy seslerimizni ifade ete. Yani, köz degende k-niñ yanında ille ince sozuq olğanı belli etmek içün onıñ üstünde eki noqta qoyula. Lâkin bir vaqıt qırımtatarlardan men köz degen telâffuznı eşitmedim. O, kene de şu singarmonizmni saqlamaq içün ve yazuvını qolaylaştırmaq içün böyle bir tertipte sözler imlâ luğatında ne ifade etildi demek mümkün. Em de, baqıñız, qırımtatar tiliniñ latin elifbesine keçüv devrinde biz qaysı bir eski devrinde olğan qadimiy bir tilniñ islâatını keçirmeyik. Siz qırımtatarca laf etesiz, men qırımtatarca laf etem. Qırımda, Allağa şükür, cemaatımız laqırdı ete, etken cemaat, toplulıq bar. Bu başqa mesele, e, biz az laqırdı etkenimiz. Şunıñ içün biz canlı, şimdi, bugünde-bugün inkişaf etken bir tilniñ islâatını keçiremiz. Demek, er bir ne pıtraqlı meselelerde keniş toplap, e, muzakere etip, biz ğayrıdan şu işke yanaşa bilemiz. Öyle etip biz ilerileycegimizni men közde tutam. Abibulla oca, mına qabul etilgen qanun, elbette, pek keç. Pek keç, amma mına vatandaşlarımız soray, faydası ne, paylaşıñız, nasıl neticelerge biz irişe bilemiz? Bilesiñ, nasıl neticelerge? Bizim, birinciden, men yaşlarnı ne qayğıram, çünki mına Men endi özümni pek yaş saymayım, bu büyük nesiller sırasına kelem, menden de büyük ne seyircilerimiz de şimdi bizni baqadır dep tüşünem. Olarnı qayğıları da maña pek yahşı belli, balalarımıznıñ kelecegi ne olacaq, torunlarnı nasıl laqırdı ettireyik dep tüşüneler. Men eminim, tüşüneler, çünki eşittim. Bu mesele üstünde nasıl çalışmalımız? E, mına baqıñız, bu bir yañılıq, latin elifbesine keçüv, keçüv bir yañılıq. Onıñ üstünde Bekir Çobanzadeler keçken asırda çalışıp, bu niyetinen dünyanı terk ettiler. Men ümüt etem, öyle. Demek, o, tilimizge eñ yaqın bir şekil, bizim seslerimizni, sözlerimizni ifade etmek bir yaqın bir şekil. Em de yaşlarğa şimdi qolay. Yaşlarğa qolay, çünki kirill urufatı kerçekten de tilimizni boza. Pek boza. Ve amma ne içün bazı ocalar bugün çıqalar Qırımda, bu siyasetnen bağlı kirill urufatını qorçalaylar? Bilesiñ, ne aytmaq mümkün mında? Men yayınımıznıñ başında sizge hatırlatqan edim, studentlik vaqtında ocalardan sorap da bilgi toplayım bir niyetim bar edi. Bir ağızdan o vaqıt er kes ne qol tuttı bu deñişüvlerge ve latin elifbege keçmek. Şunıñ içün maña şimdi nege kerek, keliñiz kiril elifbesinde qalayıq degen fikrini men qabul etamayım şahsen. Diger taraftan, Elbette, elbette. Diger taraftan, çoqusı yaşlarımız türk tilini bile. Olar Avropa ne memleketlerinde İngliz tilini yaşap, ingliz tilleri pek yahşı kenişley. Şimdi latin urufatı pek uyğun ve qolay, elbette. Ve elbette biz, bizge o yaqın. Üçünciden, men bilesem, ne Şimdi Seyran ocanı men bir kere de mında hatırlatmam, bir qaç kere olur, Allağa şükür, Alla rahmet eylesin, onıñ bir yahşı bir atalar sözü bar edi, Alışqan quturğandan beter. Mına tamam öyledir. Çünki ne istese, mına ne ane degen şeyge bek alışa halq, lâkin şimdi, bilesiñ, mında öyle bir güzel fikirni de qoşmaq ister edim. Biz öyle bir devirde yaşayıqmı, yaşayıq ki, Biz yigirminci, otuzıncı senelerde mına sovet devri talap etti, zorladı kiril elifbesine keçmek degen fikirde turamız. Em aqiqaten öyle olğanını biz bilemiz. 91-nci senesinden şu latin elifbesine keçip olamadıq, onıñ sebepleri de bar. Qırım Yuqarı Radası buña ne sermiya ayırdı, ne qol tuttı. Bu da öyle bir siyasiy bir mesele. Şimdi bizge Ukraina nasıl üç fenerden qızıl fenerni degil de, yeşil fenerni aça da, keliñiz, bütün mahsulını, neticeleriñizni de toplañız, birlik olıp, ileride bir olıp, yekâne bir fikirde olıp ketiñiz degen. Mında iç bir siyaset Men bellesem, o, Qırımğa, bizni Qırımğa qarşı qoymaq ya da Rusiyege qoymaq fikir turmay. Biz neticelerimizni toplap, daa ileride nege irişecegimizni bilecek olamız. Menimce, böyle. Ukraina, Ukraina Nazirler Şurası mına böyle qanunnı, Pro zatverjeniye alfavita krımskotatarskoy movı, bu aqqında da bizge tafsilâtlıca ikâye etiñiz, bu nasıl strategiya? Baqıñız, bu kerekli bir şey, men bellesem, çünki Birleşken Milletler Teşkilâtı degen şey bar, o, bütün dünya vekillerini toplap, bütün dünyada qasevetlendirgen meseleleri üstünde çalışmağa tırışa. Kelecek on yılığını, yani 2022 senesinden 2032 senesine qadar şu on yıllıqnı bütün dünyada tamır halqlar ya da yerli halqlarnıñ tili inkişafına bağışlaycaq ola. Şu teşkilâtnıñ, yani BMT teşkilâtınıñ azası olaraq Ukraina elbette çette qalmay, oña can-göñülden qoşula da. Bizim, bizde de tamır halqımız bar, yani qırımtatarlar, qaraimler, qırımçaqlar, olarnıñ tilini de inkişaf etmek içün biz tedbirler azırmalımız, azırlamalımız degen fikirdeler. Demek, bu strategiya tek latin elifbesini kirsetüv ve onıñ üstünde çalışuv demek mümkün degil. Bu, nasıl aytayım, büyük bir deñizniñ bir tamçısı ola. Kerekli, müim bir tamçısı ola yata. Allağa şükür, mına, keçken afta tasdıqlanıldı. Lâkin strategiya bundan ibaret degil. Çünki qırımtatar tiliniñ vaziyeti, halqımıznıñ vaziyeti baqılıp, mına, aprel ayından, çeçek ayından başlap, mına, yazğace yahşı etip em tenqitke oğratıldı, em de tedqiq etildi bir qaç ilmiy, siyasiy müessiseler tarafından şu mesele baqıldı. Anda ilmiy müessiselerden, demek, Tilşınaslıq ilmiy tedqiqiy institutı, İlimler akademiyasından, soñ Şarqşınaslıq institutı, bizim Kiyev milliy universitetiniñ ocaları ve kafedra şahsen. Tavriya milliy universitetimiz bar, mında köçken universitetimizde de qırımtatar tili ve edebiyat ocaları, olar da şu meselege qoşulıp, birlikte bir strategiya tizdik. On yıl devamında neler yapılacağı köz ögünde tutuldı. Lâkin şu işlerni yapacaqtan evel biz meselelerni ögüne çıqaracaq oldıq, çünki qaysı meseleler üstünde, muayyen qaysı işler yapılacağını biz körmek kerekmiz, soñ oña köre maqsatlar qoyulacaq. Mına şu çezmesini talap etken baş meselelerden biri şulardır, yaş nesil til meseleler, til alışqanlığını coyğanı, qırımtatar tilini ekseriyette büyük nesil ve ihtiyarlar qullanğanı, em büyük bunı olar daima degil, qısmen qullanmaq mecbur olğanları qayd etildi. Qırımtatar tilinde laqırdı etken cemaat. Bugünde-bugün işğal etilgen Qırım ve Aqyarda ket-kete yalıñız rus tilinde qonuşqanlarğa çevirmesi, bu da mesele. Olar içün qırımtatar tilini bilgenler Rusiyede tasil aluvda ve istenilgen işke kirüvde bir mania olğanı kibi cemaat olğan kibi kösterüv. Mına baqıñız, zemaneviy til ögünde turğan ve inkişafına ait luğat temelleri ve türlü saalardaki ıstılaat, terminologiya olmaması ya da onı zemaneviy ilimge ait olmaması ya da onıñ qullanılmaması, bu da mesele. Qırımtatar tilinde yüksek keyfiyetli oquv qullanmaları, ögretici kitaplar, derslikler, şu cümleden multimedia, entsiklopediyalar, malümatnameli menbalar, diger oquv ve ilim, edebiyat olmayuvı, bala bağçasında, orta oquv yurtlarında ve aliy oquv yurtlarında ilmiy, ilmiy-pedagogika ve pedagogik hadimlerniñ çalışması asıl olmayuvı demek mümkün. Qırımtatar tilini diger milletler ögrenmesi içün imkân yaratılmağanı, Ukraina cemiyetinde qırımtatar tilini ögrengende türkiy milletlernen daa da sıq bağ qurmaq imkân doğura bilgeni kibi fikir olmayuvı, qırımtatar tili diger raqamlı platforma, web ihtiyatlar, içtimaiy media, programma teminatı ve diger zemaneviy tarzfenlikli çezüvlerge bütünleşüv esnasında az kâfi derecede qoşulmağandı. Qırımtatar tili devlet idare ve yerli öz idare saalarında aqiqaten olmağanı, qırımtatar diaspora temsilcileri içün Ukraina til inkişafı programmaları olmağanı degen meseleler üstünde toqtaldı. Lâkin şu meselelerni de maña vaqıt berseñiz, mümkün olsa, maqsatları irişilecek, irişe bilecek maqsatlarda da toqtalmaq ister edim. Baqıñız, qırımtatar milletine ait olğanıñ er biri ana tilini bilip qullanğanı isteyik. Buña qorantalarda balalarnen qırımtatar tilinde laf etmesine sebepler, manalar yaratuv, yani tek Tasil nazirligi degil, endi Medeniyet nazirligi, diger nazirlikler buña şarait yaratmaq mecbur olacaqlar, televideniye, filmler vastasınen ve ilâhre. Bala bağçalarını, mektepten tış müessiselerinde qırımtatar tilinde gruppa ve sınıflar açılması, buña ait ve kerek tasil ve terbiyeviy, medeniy-sanaat ve diger eglenceli mahsullarnı qırımtatarca azırlaması, qırımtatar tilinde er angi icatqa qoltutuv köz ögünde tutula. Qırımtatar olğan memleketlerde ana tilini ögrenmek aqqını qorçalav, olarnı qırımtatar tilini, şu cümleden uzaqtan ögrenmek mümkün imkân olğanını bildirmek, Ukrainanıñ tışında yaşağan qırımtatar Qırımtatarlarnıñ milliy-medeniy ve tilde ihtiyaclarını qandırmaq, bu bir maqsat. Ekinci maqsat, Ukrainada yaşağanlarğa qırımtatar tilini ögretmek, qırımtatar tilini keniş türkiy til olaraq mot etmek, qırımtatar tilini saylav ders olaraq istegenler içün imkânlar yaratmaq, malümat ve psihologik cenk E qırımtatar tiline sayğısız yanaşuv aqibetinde peyda ola bilgen telükelerni yoq etmek, qırımtatar tili ve edebiyatı kününi qayd etmek, qırımtatar tiliniñ inkişafına şahsiy isse qoşqanı içün devlet qayd etüvini başlaması, Soñ, qırımtatar tarihı ve medeniyetinen bağlı hatıra taqvimini yaratuv ve er yıl onı qayd etüv, neşir etüv, çoq tomlıq akademik tarihiy lisaniy qırımtatar yazuv ve edebiyatı hatırlamalar taqvimini. neşir etüv, qırımtatar tilini institut seviyesinde inkişaf etmesinen teminlev, meseleni cemiyet içinde ögrenüv, qırımtatar tilini milliy komissiya tilinen bağlı milliy komissiya tertip etüv, til, medeniyet ve tarih institutını açmaq qabiliyetini quvetlendirüv, qırımtatar institutlarınıñ ıstılaatınıñ standartlarını işlep çıqaruv ve tasdıqlav, luğat ve tercimelerni işlep çıqaruv, yañılatuv kibi meseleler, istidatlı talebeler ve studentlerni, mütehassıslarnı işke celp etüv ve türlü şekilde taqdirlev, halqara tasil merkezini, men soñuna keletim, ve açıq kütüphane yaratuv, halqara qırımtatar tili konferentsiyalarını keçirüv ve üçünci maqsatlardan, kütleviy haber vastalarını qırımtatar tilinde alıp barmasını er taraftan inkişaf ettirüv, şu meseleni qırımtatar tilinde yayınlarnı işlep çıqaruv ve kenişletüv, qırımtatar tili qullanuvınıñ saasını kenişletüv, aliy oquv yurtlarında tasilni qırımtatar tiline tilinde almasını dünya tecribesini tecribesine esaslanıp quruv, demek, Qırım Muhtar Cumhuriyeti ve Aqyarda memuriy vazifelerde bulunğanlar içün qoşma vazife, yani qoşma talap olaraq qırımtatar tilini bilmek maqsadını qoymaq, resmiy saytlarnı qırımtatar tilinde versiyasını yaratmaq. Bu vesiqada neticeler olaraq on noqtada tedbir qararlaştırılğan, kim, angi vazifeler, qaysı tarihta, demek, müddeti ve mesüliyetlernen beraber beklenilgen neticeler belgilengen. Ekseriyette olar mezkür maqsatlarğa aitler, buña da teşkiliy ve teminlev qayd olunğan ve maliye teminlev qayd olunğan. Bundan ğayrı, 2022, 2032 seneleri qırımtatar tili inkişafınıñ strategiyasını yerine ketirmek içün tedbirler planı berile. Demek, olarnıñ adı, cevapkârlar, müddeti ve neticesi bar, o da 64 noqtadan ibaret cedvelidir. Becerikler sırasında Milliy Meclisimiz, işğal etilgen yerlerni ğayrıdan bütünleşüv nazirligi, Tasil ve medeniyet nazirlikleri, Yaşlar sport naziri, Tış işler naziri, diger devlet ve yerli akimiyet teşkilâtlar. Mına böyle etip, men belesem, ciddiy bir iş alıp barıldı. Qısmet olsa, buña irişmek pek faydalı. Amma pek faydalı, pek kerekli, güzel-güzel maddelerni oqudıñız, amma kerçekleşse, demek, biz bayağı neticelerge irişerik. Elbette ki, pek meraqlı, sağ oluñız oquğanıñız içün. Men bilsem, mına Qırım, Qırım, Qırımda vatandaşlarımız bunı eşitip, biraz olarnıñ ruhlarını da kötereyik. Ve daa bir şey aqqında siznen laf etmege isteyim. Mına biz qırımtatar tilini ögrenmek içün usullar aqqında daima laf etemiz, aytamız, kitaplar yetişmey. Usullar aqqında da siznen laf etecek olam. Mına siziñ kitapıñız çıqtı, Qırım tatar tili ögren, ögretici kitap. Bu kitap aqqında lütfen ikâye etiñiz. Kim içün bu kitap, em de latin urufatınen, eñ esası? Sağ oluñız taqdim etkeniñiz içün. Bu o qadar aqiqaten baş aylandırıcı, lâkin güzel taraftan ne pek çoq iş alıp barıla şimdi, bugünde-bugün. Lâkin menim kitabımda taqdim etkeniñiz içün ayrı teşekkür. Bu endi Ukraina, Ukraina qıtasında üçünci derslik çıqqan demek mümkün. Çünki siz efiriñizde de yayınlağan kibi, ondan evel menim meslekdeşlerim de iş alıp barıp, öz tarafından derslikler azırlağan edi. Men ise bütün Ukrainada qırımtatarlar içün qırımtatarlar aqiqaten ne Ukraina aqiqiy şeylerini, realiy deyler. Tilde, tilşınaslıqta tanış olğan, olğanını qırımtatarca nasıl olur dek, dep köz ögüne ketirsem de, ayrı derslik azırlamağa bir ne fikirge kelgen edim üç yıl evelsi, endi dört yıl oldı ve üç yıl devamında men nasıl yapayım da ve şu işni ne tarzda alıp barayım degen sualim, sual meni pek qasevetlendire edi. Çünki mesele şunda ki, şimdi qırım aslı da tilni ögrenmek içün türlü usullar, vastalar, yanaşuvlar peyda ola. O usulşınaslıq bu taraftan pek ögge ketti ve baqıñız, ingliz tilini bilmek içün ne qadar çoq usullar yaratıldı. Amma qırımtatar tiline kelgende bir şey yoq. Qırımtatar tiline kelgende, yazıqlar olsun, biz nege toqundıq meslekdeşlerimiznen? Bizde çoqusı talebeler onı Adım-adım, bir, ne, birinci basamaqtan ögreneler de, iç laf etmegen talebeler kele de ve olarğa usullar, elbette, azlıq etti birinci yılları demek mümkün, çünki pek çoq qıynaldıq, özümizden ğayrı bir şey teklif etamadıq. Mesele nede? Birinciden, bizde ögretüv mında ukrain tilinde olıp keçmek kerek. Çoqusı qırımtatar derslikler, kitaplar, özüñiz bilesiñiz, birinciden kirill elbesinde Qırımda, mında Ukrainağa çoqusı kelip yetmedi demek mümkün. Olar kütüphanelerde pek az miqdarda. Bir tek aytam da, pek az. Ekinciden, tercimeli bir malümat olsa da, o da ukrain tilinde degil, çoqusı az bar, amma çoqusı rus tilinde. Mında endi Ukrainada ukrain tilinde serbest laqırdı etken ve tüşüngen nesil keldi. Olar rusçanı pek öyle bir ilim ceetten añlamaylar desem, yañılmam. Olar öyle bir güzel, mükemmel ukrain tilinde malümatqa muhtaclar ve talaplarınıñ aqları bar demek mümkün, çünki o aqiqaten Ukraina devrinde yaşap kelgen yañı nesil, doğğan ve yaşap kelmekte olğan yañı nesil. Onıñ içün olarğa bam-başqa zemaneviy yanaşuvlar kerek. Şu yanaşuvlarnı qaydan almaq mümkün? Men bilesem, olarnıñ içinden de men pek çoq türlü çetel tillerniñ usullarını baqıp çıqtım. İngliz tili olsun, alman tili olsun, türk tili olsun, ukrain tili olsun ve çoqusı şimdi laqırdı etüvni inkişaf etüvnen oğraşalar ve soñ onıñ esasında, yani nutuq esasında esas grammatik, men sarf deyim, inceliklerine özleri barıp yetüv usulına pek riayet eteler. Men de şu eki usulnı, yani kommunikativ ve kognitiv usullar esasında derslikni azırlamağa tırıştım. Şunıñ içün bu derslikte men qırımtatar tilini endi az bir ögrenmegen, em de az ögrengen talebeler içün qararlaştırdım, çünki öyle bir endi şübe degildir, bizim çoqusı balalarımız başqa til vastasınen qırımtatar tilini ögrene de ve rus tili, ukrain tili, ingliz tili olsun, olarnıñ grammatika inceliklerini köz ögüne tutıp, bizde de qıdıralar. O, ilim ceetten doğru degil. Amma ne ise, elimizde kelgenini qullanıp, öz tilimizge celp eteyik degen fikirdem bugünde bugün. Şunıñ içün men şu yanaşuvlarnı köz ögüne alıp ve başta laqırdı etüv mevzuları mende kete, soñ onıñ esasında kerek olğan. Grammatika incelikleri malümatname kâğıtı bölüginde berem. Men tekrar köstererim. Çünki, bilesiz, maña da atta yazğan ediler Qırımdan bu kitapnı endi soraylar. Ocalar soradılar ve Qırımda aytasız, amma ayt bir malümatlar yetişmey. Men şimdi siziñ sözüñizni böldim, çünki, bilesiz, halqımız böyle vaziyetnen sıq rast kele. Men mına torunım şimdi misalinde aytmaq isteyim. Mına bala, aytamız ki, analar, babalar mına ana tilimizni ögrenmege isteyler. Mına istegen analar, babalar. Amma tilni bergende balalarğa, balalarğa öyle bereler, men hatırladım, şimdi Özbekistanda fakultativ şekilde. Ve öyle ağır bereler ki, böyle usullarnen balar, bala iç bir vaqıt tilini menimsemez. Ne içün öyle ola? Ne içün, neden bu bağlı? Öyle o qadar ağır olarğa, beşinci sınıf talebelerge inanılmacaq qadar usullarnı bugün ocalar qullanalar. Ne içün, neden bu bağlı? Şunı biz sögemiz analarımıznı, babalarımıznı, ne içün olar yazmaylar arizalarnı? Ariza meselesine kelgende. Yoq, bu ariza meselesi, bu ebet, men usullar aqqında, mına usullar. Mına şimdi men açam, körem ki, güzel kitap, pek yahşı, mına bir pek öyle qolay-qolay yazılğan, añlatılğan. Amma ne içün mına 30 yıl devamında Qırımda eki kafedra çalışa? Eki kafedra 30 yıl devamında çalışa, amma usullarğa kelgende seviyemiz deñişmey. Ne içün? Bilesiz, Qısqadan, çünki daa bir sualem olacaq. Qısqadan baqıñız, men şimdi tenqit etmege istemeyim, çünki çoqusı menim ocalarım, men olardan... Amma tenqit ete bilesiñiz, mesele nede? Mesele, men bilesem, bu çoq bir taqımlı bir mesele. Anda bir bir qabaatlını tapmaq ne tapmaqtan mesele çezilmez. Elbette, derslikler az, derslikler yetişmey. Dersliklerniñ içinde zamanımızğa uyğun adiseler olmaq kerek. Talebe açqanda, o, onıñ yaşına köre seviye olmaq kerek ve onıñ ihtiyaclarını, isteklerini, fikir inkişaf etecek şeyler körülse yahşı. Mına baqıñız, mende yaşlar, yaşlarnıñ adları tamam şimdi cemiyette olğan. Ondan ğayrı, em de türlü çetel tili olaraq da ögrenmek istek olğanı içün men olarnı tek qırımtatarca degil, ukraince, inglizce, başqa adlarnı qoyıp, ne küçük bir metinler azırladım. Anda ince duyğularnen bağlı, türlü duyğularnen, zarar adetlerge bağlı, ekimnen nasıl laqırdı etmek mümkün olğanını, meselâ, kütüphanelerde özüñizni nasıl alıp baracaqsıñız. Yani öyle zemaneviy usullarnı qullanıp, çünki bala kele, oğa aytalar, mana söz birikmeler, böyle şeyler aytalar, amma bala tilni bilmegen bala söz birikmeler sözüni bile añlamaz. Men bilesem, e, Qırımda, mına, Qırımğa baqqanda bizim üstünligimiz nede? Biz sıñırlanmadıq tek qırımtatarlarnen. Biz er bir millet vekiline başqa tiller vastasınen degil de, men tek qırımtatar tili vastasınen, yani pogrujeniye deyler, til içine, ingliz tilini bilmek içün sen başqa milletlerni yanında tutmacasıñ. İngliz yanıñda olacaq, başqa tilni bilmegen insandan eñ çoq alacaqsıñ ve eñ tez ögreneceksiñ. Mında da tamam öyle. Siz qaysı tilde laqırdı etseñiz, etiñiz, lâkin qırımtatar tilini bilmege isteseñiz, Er şeyni sizni qasevetlendirgen, sizni meraqlandırğan şeyleriñiz qırımtatarca adlandırılacaq. Meni rahmetli qartbabam östürdi de, bitam terbiyeledi. Olarnıñ yanında doğğanımdan olar o bir dünyağa ketkenece men yanlarında oldım, büyük baht dep sayam. Olar meni nege ögrettiler? Ne isteseñ, bala ağzından sözü peyda oldı, istegenini ana tilinde aytsa, ne qadar güzel olur. Qarbaba-bitam bir söz başqa tilde bilmey ediler. Men ister-istemez öz isteklerimni bildirmek içün qırımtatarca olarğa muracaat etme. Mecbur oldım. Öyle de alıştım, maña tabiy bir şey. Şimdi onı yapmaq, elbette, pek qıyın. Lâkin ihtiyarlarımız bar, qarbaba-bitalarımız bar. Amma bilesizmi, YouTube bar, diger usullar bar, içtimaiy ağlar bar, a biz bu bu platformalar bugün boş. Nasıl tilni istesen ögrenmege tapasıñ, amma qırımtatar tilini ögrenmek içün ne içündir böyle teşebbüsler körsetilmey. Bu bizden, elbette ki, bağlı. Biz bu işlerni yapmayıq. A bile zemaneviy şekilde, mına açtım kitabıñız, kitabıñız kerçekten de öyle zemaneviy şekilde, meraqlı şekilde. Amma böyle zemaneviy usullarnı biz ne içündir qullanmaymız. Ve yayınımıznı yekünlemege endi mecburmız, bir daqqamız qaldı. Kelecekke nasıl ümütler besleysiñiz? Baqıñız. Keliñiz Qırımnen bağlayıq ve tilimiznen bağlayıq. Elbette, men tilimnen, men bilesem, bütün tecribemni, işimni tilge berdim ve daa berecem dep ümüt etem. Birinciden, men strategiyağa can-göñülden qoşulam da ve oña pek çoq ümütler besleyim, çünki onıñ üstünde çalışqan insanlar aqiqaten professionallar. Olar er taraftan meseleni ögrenip de, aqiqiy kökten, kökte uçıp ne maqsatlar qoymadılar, aqiqiy bir maqsatlar qoyıp, olarnıñ irişmesine, irişmesini men pek ister edim. On yıldan soñ biz nege keldik de, bizim qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde çoqusı qırımtatarca laqırdı etkenlerini körmek ister edim. Buña ne yapmaq kerek olğanını biz bilemiz ve tek cemaat tarafından onıñ qabul olunmasını men ister edim ve er Qırımdan er bir qoşulma istegen İnsanlarnı biz öz keñeşimizge bekleymiz ve, elbette, Qırımnen daima bağlı olamız. Ve soñuna bir küçük bir şiirçik sizge oqur edim. Baqıñız, pek şimdi. Men pek çoq yayınlar baqam Qırım Qırımnen bağlı. Allağa şükür, yaş icracılarımız, yırcılarımız pek çoq şimdi, istidatlı ve bizim göñlümizni mında olıp göñlümizni alalar. Lâkin küçük bir, küçük degil, qart bir bitayçıqnıñ şiirini oqucaq olam. Halide Üseinova, Crimean Tatars saytında bir. Amma qısqadan. Qısqadan. Baqıñız, Til olmasa, millet olmaz, Göñlüñ qat-qat gülday açmaz, Tildir millet zenginligi, Tilde Vatan erkinligi degen bir şiirçiknen, daa bir şiirni, şiirnen yekünlegen edi çıqışını, Vatanım Qırım, doğğan köyüm Tuvaqtır, dağlarından aylanayım, toprağına, toprağına yuvunayım, Qara deñiz suvlarına soñ barıp çayqanayım, Dağ yolları yeşilliktir, kökke baqsañ, körünmez, Öz Vatanıñ sağınğanda el yurtunda ölünmez, Baar kelse çeçekleri baş köterip öserler, Közüm uçıp, halqım keldi, dep qoqusın seperler. Çoq sağ oluñız, Abibulla ocam, sağ oluñız, yayınımızğa kelgeniñiz içün, yapqan işleriñiz içün biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri Şevçenko universitetiniñ qırımtatar ocası Abibulla Seyitcelil olğan edi. Yayınlarımıznı ise meslekdeşlerim devam etecek, biz ile oluñız.